man banta kerina kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Salam sehat, salam semangat man banta kerina. Jumpa ka kita mulihi i bas PJJ-ta i bas minggu enda, tanggal 4 Oktober seh 10 Oktober 2020, alu tema si seh man banta Moria si Paguh, si buat i bas Masmur 16 ayat 5 seh 11. Kekelengen Tuhan guna menaken PJJ-nta i bas wari enda, mari radu ras kita lebe rende muji Tuhan, radu ras kita rende. Si pebulat ukurta, ras kita ertoto guna ngaloken kerna Kata Tuhan i bas paksa enda, mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Tuhan si mada kegeluhen kami, ikataken kami melala bujur man baNdu i bas kesempaten si percayakenndu man kami bas wari si sendah. Ate kami menaken PJJ kami bas minggu enda. Tuhan, Kam dage si ngerajai pusuh ras perukuren kami, gelah Kata Tuhan si dengkehken kami bas PJJ enda banci min erguna i bas kerina kegeluhen kami. Khususna Tuhan, sitik nari dengkehken kami kerna Kata Tuhan. Ajari dingen turahlah pengangkan i bas kami, gelah KataNdu enda banci ipakeken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Bapa, endesken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu, keleng ate Tuhan nemani ras nampati kami. Amin. Kata Tuhan si jadi renungen man banta i bas wari enda ibuat i bas Masmur 16 ayat 5 seh ayat 11. Masmur 16 ayat 5 seh ayat 11, bagenda kerna Kata Tuhan kuogeken man banta kerina. O Tuhan, Kam kap kebayakenku, e maka iberekenNdu kerina keperlunku. Wari-waringku si pepagi lit i bas tanNdu. Lanai tanggung buena pemereNdu man bangku, seh kal ulina pemereNdu e. Kupuji Tuhan erkiteken Ia kap si mabai aku, dingen pusuh peratenku ngajari aku tupung berngi. Tetap kugejap maka Dibata ndeher kap ras aku, gelah aku tetap paguh. E maka meriah kal ukurku, pusuhku pe ersurak-surak, dingen tendingku. IpulahiNdu aku i bas kuasa kematen nari. Kalak si ikelengiNdu la itadingkenNdu i doni kematen. ItuduhkenNdu bangku dalan si perlawesna kempak kegeluhen, i adep-adepenNdu dem keriahen, i bas tanNdu kap kesenangen. Terjeng jenda pengogen kerna Kata Dibata, kekelengen Tuhan, PJJ-nta i bas minggu enda mereken sada pengertin man banta kerna uga kin seharusna kegeluhen nande i tengah-tengah jabu, uga kin sikapta ka pe guna banci ngergai, ya, Moria i tengah-tengah jabu selaku nande, bage pe secara organisasi, uga nge enda sidah enggo perdalanen Moria, ya, i bas kemajun i tengah-tengah gerejanta, ras enda PJJ-nta enda ngingetken kita gelah namin si inget wari ulang tahun Moria 16 Oktober, ya. Enggo 63 tahun Moria i tengah-tengah GBKP si malem enda. E maka, adi paksa genduari lit di sampingta Moria, bas PJJ tengah-tengah jabuta, banci sikataken, "Selamat ulang tahun, Nande," ninta. Gelahna tambah ukurna, senyum-senyum ia, sukacita ia. E bage, ngingetken man banta maka kepeken bagem. Ya, Moria sepanjang kegeluhenna tetap itemani Tuhan. Jadi kekelengen Tuhan i bas wari enda, Masmur 16 ayat 5 seh 11, enda, sebuah Masmur pengungkapan rasa syukur man Tuhan si itulisken pemasmur. Ya, penggejapen maka i bas kerina perdalanen kegeluhen pemasmur enda Dibata si erdahin. Bage pe Masmur enda ngingetkenca, uga pemasmur sedekah enda ertoto. Bage pe ikatakenna maka kai si jadi bas kegeluhenna enda rikutken pemasu-masun Tuhan. Ertina Tuhan mpetetap ukur pemasmur, janah teridah i bas pengakun pemasmur i bas Masmur 16 ayat 5 seh 11. Piga-piga hal si banci sipelajari arah pengalaman kiniteken pemasmur enda, akap kami bage kang kegeluhen kalak Kristen, kegeluhen kinitekenta i bas kita nggeluhken kerna geluhta enda. Kekelengen Tuhan lit sada pengakun ndai ikataken pemasmur i bas ayat 5, maka nina Tuhan e kebayaken i bas ia. Ertina maka aminna melala kal si enggo lit i bas kegeluhenna, melala kebayaken-kebayaken si lit i bas kegeluhenna, tapi pemasmur ngejapken si tuhuna si seh kal akapna riahna e me kap erkiteken ngejapkenna. Tuhan e kebayaken i bas ia. Engkai maka bage? Maka katakenna ndai erkiteken Tuhan nge si ncukupken kerina keperlunna. Tuhan nge si mereken kerina keperlunna. Bahkan kai si perlu i bas kegeluhen pemasmur enda enggo isikapken Tuhan, enggo sediaken Tuhan, temani Tuhan. Bahkan wari-wari pemasmur pe lit i bas tan Tuhan. Jadi pengakun pemasmur enda tetap ukurna, maka kai pe si terjadi bas kegeluhenna enda Dibata ngenca si utama, Dibata ngenca kebayaken, Dibata ngenca si erbahansa ia cukup ras beluh ngataken bujur i bas kai si lit i tengah-tengah kegeluhenna. Pengakun si peduaken kai ikataken pemasmur i bas ayat 6, "Lanai tanggung buena pemerendu man bangku, seh kal ulina pemerendu e." Adi ndai si pertama pemasmur ngakui maka kebayaken e, e me kap Tuhan ngenca. Si peduaken pemasmur ngatakenca mehuli kal kerina kai si ibereken Tuhan man bana. Ya, kataken ndai jenda lanai tanggung buena, bage pe seh kal ulina. Ertina lit je kualitas, lit ka je kuantitas. Bas kerina pemere Dibata ku tengah-tengah kegeluhen pemasmur, igejapkenna maka e labo erkiteken gegehna, labo erkiteken beluhna, tapi pelin-pelin kal erkiteken pemere Dibata si seh kal buena nandangi pemasmur. Kekelengen Tuhan enda pe mereken sada penggejapen man banta, maka Dibata nge si tuhuna si melala kal erbahan kebaiken man banta. Dibata si melala kal mpeturah, ya, si mehuli i bas kita. Enggo pe mbue si ban ninta man Tuhan, tapi si tuhuna Dibata nge si mereken si yang paling baik, si mehuli, si mbue kal nandangi kita pemere Dibata e. Si peteluken kai ndai ikataken pemasmur? Penggejapen pemasmur kerna Tuhan kap kebayaken. Penggejapen pemasmur kerna buena ras ulina pemere Dibata man bana, erbahansa ia ngasup muji Tuhan ras ngataken bujur man Tuhan. Kupuji Kam, Tuhan, erkiteken Ia kap si mabai aku, dingen pusuh peratenku ngajari aku tupung berngi. Ertina kekelengen Tuhan, pemasmur mengambil sikap untuk berkomitmen i bas Tuhan. Kai pe si terjadi bas geluhna, ningetken man bana, mereken kesadaren man dirina, maka Tuhan nge si merekensa e. E maka pemasmur punya waktu untuk ngataken bujur man Tuhan. Bahkan katakenna ndai, "Pusuhku ngajari aku tupung berngi, gelah kueteh muji Tuhan," nina. Artinya dia mempunyai waktu ras kesempatan untuk merenung i lebe-lebe Tuhan. I bas kerina kesibuken si terjadi mulai pagi-pagi nari seh berngi, waktu berngi e lit pusuh pemasmur ngataken bujur man Tuhan, si ngajari ia maka sepanjang hari, mulai pagi-pagi nari seh ku berngina, enda Dibata kap si nemanisa. Bage pe ayat 8, pengakunna ndai katakenna, "Tetap kugejap maka Dibata ndeher kap ras aku, gelah aku tetap paguh." Pusuh perukuren pemasmur si ngajari ia tupung berngi e, mereken man bana gegeh si mbaru. Maka kepeken kedekaten pemasmur ras Tuhan e erbahansa ia paguh i bas ngalaken kai pe si terjadi bas geluhna. E si erbahansa ia paguh, erkiteken ndeher ia ras Tuhan, gejapkenna pendahin Tuhan, e erbahansa pemasmur paguh i bas ndalani kegeluhenna. Bagem kekelengen Tuhan i bas paguhna e, i bas kedeherenna ras Tuhan e, i bas ayat 9 katakenna, "Meriah kal ukurku, pusuhku pe ersurak-surak, senang tendingku," nina. Ternyata i bas kedeheren ras Tuhan, kerembaken ras Tuhan, pengendesen diri pemasmur man Tuhan, erbahansa tambah keriahen ukurna, erbahansa seh kal riahna ukurna, bahkan pusuhna ersurak-surak muji Tuhan, ras senang kal iakapna i bas ndalani kegeluhenna. Bage pe ayat 10 ras 11, jelas teridah i jenda pengarapen si lit i bas diri pemasmur, maka nina tek ia, kegeluhen ras kematen kerna manusia enda Dibata enggo ngaturkensa. Maka nina ndai, "Ipulahindu aku i bas kuasa kematen nari. Kalak si ngkelengindu, kalak si ikelengindu, la itadingkenndu i doni kematen. Ituduhkenndu bangku dalan si perlawesna kempak kegeluhen. I adep-adepenndu dem keriahen, i bas tanndu kap kesenangen." Pemasmur i bas penggejapen uga ndeherna ia ras Tuhan, erbahansa ia meteh maka kegeluhen ras kematen, kesenangen ras keriahen i bas doni enda, adina ateta ngerembakken diri man Tuhan, enda bas Dibata nari rehna kerina. Ya. Jadi, lit kesadaren bas diri pemasmur maka kematen ras kegeluhen enda Dibata si ngaturkensa. Jadi, kekelengen Tuhan adi si perdiateken bahan bimbingenta i bas wari enda, kata Dibata si seh man banta i bas Masmur 16 ayat 5 seh 11 enda ngingetken man banta ngulihi maka selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, harus kepeken fokusta e me kap uga kita natap kempak Dibata. Ya, man banta pe secara khusus i bas wari enda, gelah banci jadi selaku nande si paguh, gelah banci selaku Moria si paguh, kai nge ndak harus si man pekena-kenan i bas kegeluhenta. Salah sadana e me kap uga kedeheren Moria enda ras Dibata. Gelah turah penggejapen maka situhuna kebayaken i babo doni enda, enda Dibata kap ngenca. Ras nggeluh i bas pengarapen nandangi Tuhan. E maka empat hal si ibahan kami i bas wari enda jadi perenungen nandangi kita kerina, ya, khususna nandangi nande, nandangi Moria i tengah-tengah jabu. Si pemena paguh i bas kiniteken nandangi Tuhan. Paguh i bas kiniteken nandangi Tuhan, enda ningetkenca man banta maka harus nge lit aksinta, ya. Harus nge lit kedeherenta ras Tuhan, maka ngasup kita megegeh. Kai si ilakoken pemasmur ndai gelah paguh i bas kiniteken, si pemena nggejapken kebayaken si rehna i bas Tuhan nari, nggejapken pemere si rehna i bas Tuhan nari, bage pe nggejapken maka kai si lit i bas kegeluhenta Moria enda, nande tengah-tengah jabu e, rehna i bas Dibata nari. Ertoto si peduaken, nggeluh i bas kiniteken, paguh i bas kiniteken, ngajari maka Moria arus banci memaksa dirina untuk disiplin i bas pertoton, ya, untuk ngalaken erbage-bage hal si jadi mungkin i bas kegeluhen. Bage pe ngoge Pustaka Si Badia. Enda pergegeh si tuhu-tuhu harus lit i bas kegeluhenta Moria. Bahan PA Moria pe i bas minggu si lewat akap kami enggo ningetkenca man banta, maka Moria e harus paguh i bas kiniteken ras mabai isi jabu guna erpenandai nandangi Tuhan, guna banci nikapken keluarga e erbahan kebaktin keluarga i tengah-tengah jabu, gelah banci min keluarga-keluarga kalak Kristen enda ngerembakken diri man Tuhan. Paguh i bas kiniteken, teridah i bas pengarapen, pertoton, bage pe penembahen nandangi Tuhan arah uga kita ngerenungken kerna Kata Tuhan. Si peduaken kekelengen Tuhan paguh i bas ngalaken erbage-bage kesusahen. Jaman enda menuntut kita Moria guna banci semakin kreatif i bas kegeluhenta. Moria tidak hanya sekedar mengurus dapur, mengurus i tengah-tengah jabu, ntah pe mengurus anak-anak saja, lang. Tapi Moria pe harus siap guna banci mpesikap jabu e, ncukupken kegeluhen rumah tangga e. Ya, tentuna Moria e itepa Dibata ergegeh guna ngaturken si e kerina. La hanya terjeng, "Aku Moria nge, aku pernanden nge," ateta, "rumah saja banci," ateta, lang. Jaman genduari enda mengajuk kita Moria untuk bisa membuka diri ngenen tantangen-tantangen i tengah-tengah kegeluhenta. Tantangen ekonomi, tantangen jaman, tentuna enda erbahansa kita semakin hari semakin iajuk guna banci nuduhken kreativitasta selaku nande tengah-tengah Moria, tengah-tengah keluarga. Ya, jadi kekelengen Tuhan paguh i bas ngalaken erbage-bage kiniseran, paguh i bas ngalaken erbage-bage tantangen. Lenga ka urusen jabu, lenga ka urusen pendahin, lenga ka urusen anak-anak. Tentuna enda kerina melala harus sisiapken dirita secara mental. Bage pe harus megegeh, harus sabar, harus megenggeng i bas erbage-bage hal si reh ku tengah-tengah dirinta. Ya, tapi la ka erbahansa, oh, adi enggo ma aku ncari, adi enggo ma aku latih, enggo ka kita lanai ngergai perbulangenta, lang. Tapi erbahansa kita semakin hari semakin cidahken kinirsadan i tengah-tengah jabu, saling mendukung, saling mendorong i bas jabu e, kedungenna jabu e banci jadi jabu si ngena ate Tuhan. Bage pe kekelengen Tuhan si peteluken e me kap paguh, ya, i bas erpengarapen nandangi Tuhan. Moria harus sadar maka setiap waktu e berharga i lebe-lebe Tuhan. Bahkan Moria harus nggeluh i bas pengarapen nandangi Tuhan. Kai ndai ikataken pemasmur i bas Masmur ndai? Maka kegeluhen ras kematen, pahami pemasmur kal e rehna i bas Dibata nari. Ngatakensa maka waktu enda sentisik. Ya, kegeluhenta enda kentisik. Tapi Moria si paguh erkiniteken man Tuhan, Moria si paguh i bas ngalaken erbage-bage percuban adalah Moria si paguh erpengarapen nandangi Tuhan. Maka kematen ras kegeluhen tehna Dibata si ngaturkensa, tehna maka Dibata si enggo ngerancangsa i bas kegeluhenta. E maka Moria harus ngasup makeken waktu i tengah-tengah kegeluhen alu payo. Ya, ngaturken waktu dengan maksimal. Kuan-kuan ngatakensa nina dekam kalak si sibuk nge si banci ngaturken waktu nina. Ertina maka pengaturen waktu e lit i bas kegeluhenta. Ya, mulai kita ngaturken waktu erdakan, misalna, atau ngaturken waktu guna ngenen anak-anak, misalna, i bas pendahin, contohna. Bage pe i bas uga kita ku gereja erkiniteken, kerina enda harus siaturken dengan baik. Piah dungna sada pe la lit si tading i bas kegeluhenta enda, kerina banci sidahiken. Engkai erkiteken Moria mempunyai sikap hidup yang betul. Meherga kapna waktu, nggeluh ia erpengarapen, maka sipahami, sentisik kal ngenca waktu e ibereken Tuhan, e maka nggeluh kita i bas pengarapen kematen ras kegeluhen, enda Dibata si ngaturkenca. Jadi kekelengen Tuhan i bas paksa enda, man banta pe kerina, kam si megi-megi bas paksa enda, khususna perbulangen, bage pe anak-anak. Adi idahndu nande e, adi idahndu Moria e, beluhlah kam ngataken bujur man Tuhan. Ras dukunglah si terbaik nandangi orang tuanta, nandangi ndeharanta. Alu bage, dukungen si terbaik i bas perbulangen nari, dukungen si terbaik i bas anak-anak nari, banci nambahi gegeh si mbaru man Moria e, banci nambahi semangat si mbaru man Moria e. Turah rusur ukurna guna erbahan si mehuli i bas tengah-tengah jabu, bage pe i tengah-tengah pendahin, i tengah-tengah masyarakat inganna tading. Tentuna si enda kerina ibutuhken, ya, komunikasi yang baik, kinirsadan arih yang baik, bage pe penggejapen si seri. Guna terus paguh, enda harus lit kerembaken si jelas bas kita ras Dibata. E maka, mari dage kekelengen Tuhan si pekena-kena kegeluhenta, gelah tuhu-tuhu banci lit saling si ngergai i tengah-tengah jabu, bapa, nande ras anak-anak saling mendukung, ertoto radu ras guna ncidahken kemulian Tuhan i tengah-tengah jabu. Bage pe secara organisasi idah kami, Moria semakin hari semakin berkembang, terpujilah gelar Tuhan. Masa-masa pandemi bagenda pe idah kami usaha-usaha Moria guna terus ncidahken kehadiran Moria i tengah-tengah GBKP, melala pertandingan secara virtual, bage pe kegiatan-kegiatan si lakoken secara virtual. Ertina Moria terus berinovasi menghadapi tantangan, Moria ipersiapkan guna siap i tengah-tengah pandemi enda. Tentuna enda pe ngataken bujur kita man Tuhan. Secara organisasi, Moria semakin hari semakin dipersiapkan oleh Tuhan. Dingen terpujilah Tuhan i bas Moria. Terakhir kekelengen Tuhan, selamat ulang tahun man bandu kerina nande kami, Moria i belang-belang GBKP enda. Sehat-sehat kita kerina, semangat kita ndalani geluhta, nggeluh i bas pengarapen nandangi Tuhan, paguh i bas kiniteken, rikut pe paguh i bas ngalaken tantangen-tantangen si reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Terpujilah gelar Tuhan, amin. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man bandu Tuhan i bas kekelengenndu nandangi kami wari si sendah. Enggo idengkehken kami kerna kata Tuhan. Tek kami maka kata Tuhan si idengkehken kami enda banci min turah ras erbuah i bas kegeluhen kami, rikut teridah i bas perbahanen ras lagu langkah kami. Ajari kami, Tuhan, gelah saling mendukung kerinana i tengah-tengah jabu, bage pe Moria nande i tengah-tengah jabu, semakin hari semakin diberkati Tuhan, alu bage paguh ia i bas kiniteken, paguh i bas ngalaken tantangen nggeluh, bage pe paguh i bas pengarapen nandangi Tuhan saja. Bujur Bapa, endesken kami dage kegeluhen kami ku bas tanNdu. Keleng ate Tuhan nemani ras nampati kami kerina. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto ngataken bujur man Tuhan. Amin. Kekelengen Tuhan, ngataken bujur kita i bas renungen Kata Tuhan si enggo banci sidengkehken i bas paksa enda, dingen i bas waktu si kentisik enda ateta reh ngataken bujur man Tuhan arah persembahen pengataken bujurta. Mari dage sipepulung persembahen pengataken bujurta, raduken ras si e radu ras kita rende muji Tuhan. Guna pertoton persembahen ras pertoton syafaatta, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Tuhan si mada kegeluhen kami, ikataken kami melala bujur man baNdu i bas keleng ateNdu nandangi kami, si seh paksa enda tetap igejapken kami. Tuhan, bujur i bas kerina perbahanenNdu, ngataken bujur kami bas penampat si ibereken Tuhan man kami, gegeh si mbaru, kesehaten nandangi kami kerina, rikut ras kiniteken si paguh. Alu bage i bas kerina dampar geluh kami, tetap kami ngasup ngerembakken diri kami man baNdu. Tuhan, i bas paksa enda secara khusus ertoto kami kerna ulang tahun Moria si irayaken i bas bulan Oktober enda. Tuhan, mindo kami segelah Tuhan si nemani Moria kerina i belang-belang GBKP secara organisasi, gelah tuhu-tuhu Moria enda semakin maju, semakin kreatif, semakin berkembang arah kerina program-program si ilakokenna. Terpujilah Kam, Tuhan, arah kerina Moria kami. Bage pe secara khusus i tengah-tengah jabu, kerina ngawan ni perpulungenNdu, nande tengah-tengah jabu, sampatindu Moria, Tuhan, gelah megegeh i bas ndalani kegeluhenna, megegeh i bas ngaturken kerina kegeluhenna, megegeh erkiniteken, ertoto, bage pe ngalaken erbage-bage tantangen geluh. Rikut ras si e Tuhan megegeh, guna terus sabar i bas ngadapi situasi-situasi kegeluhen enda. Ertoto kami kerna kerina ngawan ni perpulungenNdu, gelahna selaku nande, selaku Moria, selaku ndehara, kerinana enda banci pakekenna jadi kemulian nandangi gelar Tuhan saja. Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami kerna persembahen pengataken bujur si enggo iendesken kami man Tuhan i bas paksa enda. Aloken Kam pasu-pasuNdu dage, gelah arah persembahen enda pe termulia gelar Tuhan. Alu bage Tuhan banci i bas wari-wari si reh enda reh ngasupna kami guna erpengendes ngataken bujur man baNdu saja. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami kerna kerina ngawan ni perpulungenNdu, Tuhan si masu-masu ia, i bas kerina kesehatenna, i bas kerina rumah tanggana, pribadi lepas pribadi, sampati Tuhan. Bereken Kam kindersadan arih tengah-tengah jabu, bereken Kam keriahen ukur pe, gelah alu bage meriah ukurna i tengah-tengah jabuna kerina, banci arah si e nambahi gegehna, sehat mejuah-juah ia. Cukupken Tuhanlah kerina keperlunna nggeluh, pasu-pasu Tuhan buatenna lit, usaha rejekina kerina, alu bage tambah-tambah gegehna, tambah-tambah semangatna, reh ngasupna ia erpengendes nandangi Tuhan saja. Bage pe secara khusus Tuhan ertoto kami kerna keadaan bangsa ras negara kami, khususna kerna pandemi virus corona enda. Enggo ndekah kal kami ertoto dingen ertima Tuhan kerna penampat Tuhan nandangi kami kerina la kami medu-medu, tapi tek kami Tuhan kerina i bas paksa Tuhan ituduhkenNdu nandangi kami. Temani kami, ajari kami segelah ngasup njagai diri kami, jagai kesehaten kami, bage pe banci min virus enda erleka i bas bangsa ras negara kami enda nari Tuhan lampas berlalu, banci itemuken vaksin secepatna, alu bage banci ka kami nggeluhken kegeluhen kami alu payo ras nyaman i bas bangsa ras negara kami enda. Tuhan mindo kami, tan Tuhan si nemani, tan Tuhan si negu-negu, si mereken kesenangen keriahen ukur nandangi kami kerina, sebab Kam kap Dibata kami, Kam kap kebayaken kami. Tuhan, i bas paksa enda pe, endesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tanNdu, Tuhan. Alemi kami i bas kerina salah lepak, dosa pelanggaran kami, gelah tetap metunggung kal kami igelari anak-anakNdu. Sebab reh kami ertoto, ngataken bujur man Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Sope lenga kita nutup ibadahta i bas wari enda, mari radu ras kita rende muji Tuhan. guna nutup ibadahta i bas wari enda, mari radu ras kita kerina ertoto, ertoto bagi niajari Tuhan i bas pertoton Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dus ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, salam sehat, Tuhan tetap si nemani kita, tetap semangat i bas ndalani kegeluhenta, selamat ulang tahun man bandu kerina Moria i belang-belang GBKP enda. Terpujilah gelar Tuhan, mejuah-juah man banta kerina.